Ko e haʻu ʻa e tokotaha ko ē ʻi māmani ko e meʻa naʻe ʻi ai ko e moʻui. ʻI he Sione vahe ʻuluaki. Pea ko e moʻui ko ia, ko e maama ia ʻa e tangata. ʻOku ou tui ko e Siasi Tonga Houʻeiki ʻoku ʻi ai ʻa e tohi ko eni ʻoku ʻasi ai. Ko Sīsū ko e laʻā ʻoku laumālie. Ko ʻeku nofo fakakaukau ki he foʻi lea ko eni pea mo e konga veesi ko eni. Ko e fetaulaki. He koeʻuhi ko e foʻi lea ko eni ʻe haʻu pē ia pea mei ha taha kuo ne aʻu ʻo ʻilo ʻa Sīsū. Pea ʻā ko ē ʻa hono mata he fakaʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻene lea pē, ko Sīsū, ko e laʻā ia ʻoku laumālie. Siʻi maʻa lahi mo e. Ko e taha e fakalotolahi kiate kitautolu kaungā Kalisitiane ʻoku tau maʻu meʻa mai mea. ʻOsi e taimi lotu fakapoʻuli. He koeʻuhi kapau ʻe ʻikai ke te maʻu kita ʻa e maama ko ia mo maʻu ʻa Kalaisi ki heʻete moʻui, te te kei lotu pē kita he fakapoʻuli. Te te ʻalu ʻo ako he fakapoʻuli. Te tauhi fāmili he fakapoʻuli, he koeʻuhi ko e hā, ʻoku ʻikai ke te maʻu ʻa e maama ko ia. Ko Sīsū ko e laʻā ia ʻoku laumālie. Ko Sīsū ko e maamaʻanga pē ia ʻeku moʻui. Fakaafeʻi e maama ko ia ke ne hanga ʻo tutu ʻetau moʻui ke ne hanga ʻo fakaʻaki kitautolu. Pea te tau lea ki he lea ko ē. Ko Sīsū, ko e laʻā ia ʻoku laumālie. Ko e maama, ko ʻeku toki ʻā eni, he ʻoku ou fakaʻamu ke lotu ʻi he maama, ngāue ʻi he maama, ko e hā hono ʻuhinga, ʻoku te maʻu ʻa Kalaisi kiate kita. Maʻu ʻene folofola kiate kita. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē, he ope.